Kun laskin Liisa keskelle. Tallinna Piirkonna esindajana ja siis selle ürituse moderaatoriks kutsuti mind. Meil oli esimene arutelu selle üle, et kas rääkida seistes ilma mikrofonita või istudes mikrofonis. Käime siin siia, et kandidaadid otsustasid, et istudes mikrofoniks. Ja palun siis tagapool ka vaiksemalt ja ma võtan siis ka mikrofoni. Ma võin sisse võtta. Nii, töötab küll. Ja ma võtsin seda niivisi, et juhataja sõnad meile tund aega umbes või natuke rohkem. Nii palju kui vaja on. Et ma võtsin nii, et ma küsin algus soojenduseks paar sellist üldisemat küsimust. Ja siis võib-olla natuke konkreetsemat, võib-olla natuke ebamugavamat küsimust kandidaatidele. Sõna annan siis algus esimesena, esimesena, siis teisele esimesena ja nii edasi. Ja siis pärast poole siis võeme ka, mida teie küsida tahate. Et parem oleks muidugi, kui te küsiksite kõigi kolme käest sellised üldisemad küsimusi, et väga isiklikuks vastu ei ole mõtet pinna, et katsu teeme hoidse arutelu üldisema, mis puudutab nii kandidaate kui meid kõiki. Ja lihtne, et esimene küsimus selline üldisem siis, et mis siis on meie Eesti riigi lähituleviku väljakutsed? Nüüd lähi aastat, mis on need Eesti riigi jaoks kõige tähtsamad väljakutsed ja kuidas IRL nendele väljakutsetele siis vastuseb? Ja selle on, võite natuke pikemalt vastata selle küsimusele, pärast olete lühele vastuse. Aga Urmas hakkab pihta, sa istusid esimeseks siia. Tere päevast, Urmas, minu nimi ja mu mikrofoni. Iga asi töötab paremini, kui ta sisse rülitada. Iga juhu. Jah, need on. Nii, ei töötab. Kas ma minu häälem kuulda niisama ka või? Ei ole. Ma räägin sain. Mis on Eesti riigi väljakutsed lähiajal? Eesti riigi üks olulisi julgeoleku riske on kindlasti see, mis toimub praegu Venemaal. Järgmise Venemaa presidendi, kelle nime me juba reaalsust teame, võimu oleks olema tõenäoliselt 12 aastat. Ja see seab kindlasti meie julgeoleku keskkonnale ka täiendavaid väljakutseid. Teine tõsine küsimus puudutab kahtlemata ka julgeolekust rääkides meie finantsjulgeolekut. Kogu eurotsooni stabiilsus. See on asjaolu, millega me lähiaastatel on meie üks olulisemaid ka meie väliste ekspordikeskkonna mõjutavaid asjaolusid. Kolmas tõsine küsimus on demograafiline keskkond. Me saame kusagil maikuuks esialased täies mahus rahvaloenduse tulemused ja juba täna me demograafilist kahe viimase aastakümne sündimust kõveraid arvestades peame arvestama sellega, et nii meie haridussüsteemis, meie halduskorralduses, meie kogu avaliku sektori toimimises demograafiliste muutuste tõttu ühiskond peab kohanema nendega ja meie ülesanne on sellele, kui me räägime meie erakonna missioonist, on kahtlemata meie rahvuse kestlikkuse tagamine. Ja kestlikkuse tagamine nii arvuliselt kui ka vaimselt, siin on meil hästi esine väljendus. Aga ja lähiaastate perspektiivis, kui me räägime sellest, et me peame olema ühiskonnaga muutumisvõimelised, positiivselt suures meie rahvushuvides, me peame rahvuslikku julgeolekut tagama, me peame olema suhteliselt tagama vaimselt ja ainelist elukvaliteeti. Ja lähiaastate kõige tõsisem reaalne üleskutse väljakutse. Meile on valitsuserakond, erakond, kes on sajas omavalitsus, omavalitsuside tasemel esindatud, on ikkagi meie avaliku poliitika ülesanne reaalne on heaolu kasvuühiskonnas. See on inimeste toime, Eesti perede toimetuleku tagamine. Ja need oleksid need neli tõsist väljakutse keskkonda, kus ma näen, et IRL suur missioon olla rahvuslike huvisid sõnostav ja rahvuslike huvisid kaitsev erakond selle tegevusse peab olema suunatud ja meie erakonna sisemine, kultuur sisemine juhtimine peab olema selle suure missiooni olla Eesti rahvuslike huvide kaitse ja sõnostaja erakond teenistuses. Aitäh! Liisa! Aitäh, ega ma siin väga erialalust olla ei saa, ma olen tege sellega nõus, mida Urmas rääkis, ma katsun selle sama eesti keeles üle rääkida.
Ehk tõepoolest see, et me oleme iseseisev riik, et me oleme rahvusriik, selle kahe, meil on kahest iseenesest mõistetavana tunduva asja hoidmine, on nii lähiperspektiivis kui pikas perspektiivis üldse kõige olulisem eesmärk, mis poliitilisel tasandil on. Teiseks, Euroopa ja meie olemine Euroopa riik, euroopalik riik, tähendab lühiajalises perspektiivis tõesti seda, et see välispoliitiline kapital, mis meil tegelikult täna on ja mida me näeme, et meie hea koalitsioonipartner üritab küll ära kasutada, kas ta seda piisavalt hästi suudab ära kasutada, lähiperspektiivis me peaksime välispoliitiliselt olema oluliselt tugevamad, oluliselt tugevdama Eesti positsioone eeskätt siis Euroopa Liidus. Kolmas, mida kolmas nimetas demograafiliseks situatsiooniks, siis täiesti nõus. See, kui palju meid on ja millise tervisega meie inimesed on, need kaks asja on taas jälle nii lühikeses kui pikas ajas meie jaoks kaks kõige olulisemat küsimust. Inimeste hulk, arv ja lisaks see, kui terved nad on. Ma lisaksin heaolu tõstmisele juurde konkreetsema eesmärgi, eriti kui me räägime lühikesest perspektiivist. Kui me oleme arutanud siin kõrghariduse reformi üle, siis on tegelikult hästi valus saada noortelt inimestelt kirju, kus on kirjas, et kas te tõesti mõtlete, et ma peaksin tööle minema või? See, mis meil toimub üldse töösse suhtumisega, töökusega, tööinimese austamisega, see on tegelikult muutunud tuumküsimuseks terve Euroopa või terve arenenud maailma jaoks, et kahjuks ka Eesti jaoks. See, kuidas me suudame väärtustada töökust, ükskõik millist tööd tegevat inimest ja väärtustada seda, et tööinimesed peabki olema parem, on väga konservatiivne, väga sügav konservatiivne väärtushinnang. Ja seda hoida ja kaitsta nii poliitikas kui ka laiemates väärtushinnangutes, see on jällegi nii lühike kui pikk eesmärk.